Primeiru-Ministru vizita Kapela Aitutu no kompromete sei orienta Ministériu Obras Públikas hodi finaliza reabilitasaun kapela ne'e. Iha vizita Primeiru-Ministru ho komitiva ba munisípiu sira iha Kosta Súl, hodi haree besik servisu munisipál nian, tuir rezultadu avaliasaun kondisaun mínima ne'ebé governu halo antes ne'e, Xefe Governu mós vizita Kapela Aitutu iha postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro. Iha okaziaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão observa diretamente kondisaun infraestrutura kapela nian, no afirma katak governu sei orienta tékniku sira husi Ministériu Obras Públikas no ADN atu kontinua no finaliza prosesu reabilitasaun kapela ne'e. Agradece tebes, ohin Ministru das Obras Públicas to'o ne'e, nia sei haruka husi ADN, haruka tékniku sira mai halo kálkulu didi'ak, iha saida maka sei presiza ita hadi'a tiha, hadi'a tiha. Kala sasán balun sei mai, sei tula mai. Imi, kapela ne'e imi-nian. Maromak sei la haluha imi-nia kole atu hadi'a kapela ne'e. Ne'e duni, fiar katak imi sei halo, ne'e duni. Ho fiar malu hanesan ne'e. Ho hametin ita-nia espíritu unidade dame ninian. Xefe Suku Aitutu hateten reabilitasaun ba kapela ne'e inisia husi sarani sira, maibé orsamentu la to'o, nune'e to'o agora la da'uk finaliza, maibé agradese ba inisiativa husi governu hodi finaliza reabilitasaun kapela ne'e. Ohin ofisialmente ita-nia prezensa Exelénsia Primeiru-Ministru ho Ministru Obras Públikas, ke marka prezensa iha Suku Aitutu, i ao mesmo tempo sira haree direta ita-nia kapela ne'ebé maka konstrusaun husi ita-nia sarani, ita-nia joven sira, ne'ebé maka ohin iha fatin ida-ne'e, mós ao mesmo tempo ita-nia Ministru Obras Públikas haree direta, no halo anotasaun balu ne'ebé maka dirije husi avó Kay Rala Xanana Gusmão, liuliu ba obra ne'ebé maka até agora seidauk finaliza. Ita bele hatene katak obra ne'ebé maka konstrusaun la'o hela ne'e hanesan uma orasaun ida, atu lori povu, lori sarani sira, atu bele hasai agradesimentu ba Maromak, maibé até agora seidauk finaliza. Maibé fatin ida ne'ebé mak halo hanesan kapela ida, ne'e inisiativa husi komunidade, husi joven, veteranu, aman-inan sira, ohin loron seidauk termina. Padre Pároku Parókia Imaculada Coração de Maria Maubisse mós manifesta no agradese ba kompromisu husi Primeiru-Ministru atu ajuda finaliza reabilitasaun Kapela Aitutu, no mós parókia ne'e importante ba atividade relijioza kristaun katólika iha postu ne'e. Graças a Deus, ho avó Nana nia vizita mós, Ministra Saúde oferese estátua Na'in Feto Fátima nian mai iha Kapela Flexa, tanba kapela ida-ne'e mós padroeira maka Ave Maria, Na'in Feto. Entaun, hakarak ida-ne'e, primeiru agradese Maromak, tanba buat hotu-hotu akontese la'ós por akazu, maibé ne'e planu Maromak nian, hakarak agradese. Ne'ebé, i mai vizita kapela ida-ne'e la'ós de'it entrega krús ne'ebé maun Abiu oferese, mós la'ós de'it estátua ne'ebé Ministra Saúde oferese. Avó mós komprometidu hamutuk ho Ministru Obras Públikas, sei kompleta, halo di'ak liután Kapela Flexa to'o finaliza. Iha vizita xefe governu nian ba Kapela Aitutu, entrega mós estátua Na'in Feto no krús ida ba kapela ne'e. Tuir dadus husi autoridade lokál, osan ne'ebé uza ba reabilita kapela ne'e kontribui husi sarani sira ho montante besik dolar 4000. Kapela Aitutu halibur sarani husi aldeia sia iha suku Aitutu. Simão Ximenes, GMN.